Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता जुमे को Geçen cuma günü रवायत बयान की थी। ben bir rivayetten, hadisten bahsetmiştim. आज़ाब में Ahzab savaşında öyle bir gün geldi ki हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथ Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun eshabları दुश्मन के 5 vakit namazı kaçırdılar ve düşmanın saldırıları neticesinde hepsini cem etmeye mecbur oldular. हमारे के Bunun üzerine bizim Arapça masasının इस्लाम का Naim Bey Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın bir referansını bana göndermiştir. करता है। Bu rivayeti reddeder bu referans. इस्लाम के Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam'ın buyruğundan sonra की जरूरत नहीं रहती। artık hiçbir tartışmaya gerek yok. इस जमाने के इमाम हैं Bu zamanın imamıdır मुतालिक kendisi ve bazı rivayetler hakkında बयान फरमाया beyan etmiştir. खुद रोया में Ben kendim rüyamda yahut keşif yoluyla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum yahut kendisi düzeltti bunu. नहीं कि ये रिवायत Şüphe yoktur ki bu rivayet, मैंने बयान की थी beyan ettiğim rivayet हदीस की बात कुतुब में है hadisin bazı kitaplarında vardır. नहीं थी। असल वाक़या इस तरह नहीं था Fakat asıl o hadise böyle değildi. और हदीस की सब कुतुब Ve hadisin bütün kitapları aynı fikirde değil zaten. है Rivayet dahi जिन जिन 5 namaz için değil, bazı hadislerde varsa da 5 namaz değil 4 namazdan bahsedilmiştir. लेकिन इस पर भी Ancak bunun üzerinde de ihtilaf vardır. और ज़्यादा मोतबर यही है Ve daha fazla güvenilir budur ki सिर्फ असर की नमाज yalnız ikindi namazı akşam ile birlikte kılındı yahut के साथ अदा की गई। zamanın darlığı ile eda edildi. इस बारे में इल्म की Bu konuda bilgi için बाज़ रवायात ही पेश कर देता हूँ। bazı rivayetleri dahi size arz edeyim. Bazı kimseler arzu ederler. चार नमाजों को जमा करने का सवाल है। 4 namazı birleştirmek konusuna gelince सुनन तिरमिज़ी की रिवायत है। bu Sünen Tirmizi'nin rivayetidir. Ve इसका तर्जुमा ये है o hadis böyledir. Onun tercümesi böyledir. Abu Ubeyda bin Abdullah bin Mesud radıyallahu anh करते हैं beyan eder ki अब्दुल्लाह बिन मसूद ने फरमाया Abdullah bin Mesud dedi ki müşrikler Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Handek günü 4 namazdan alıkoydular. Öyle ki
Allah-u Teala ne kadar istediyse gecenin zamanı vakti geçti. Ondan sonra kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal radıyallahu anh'a dedi ki o da ezan okudu. Ondan sonra ikamet getirildi ve ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazı kıldırdı. Ondan sonra yine ikamet dendi ve ondan sonra ikindi namazını ondan sonra yine ikamet dendi ve Resulullah akşam namazını kıldırdı. Sonra yine ikamet söylendi ve yatsı namazını kıldırdı. Bu Sunan Tirmizi'nin Kitab-ı Salat Kitab-ı Salat'ta vardır söylediğim gibi. Ve aynı şekilde Behki dahi bu rivayeti yazmıştır ve Suudi Arabistan'dan Maktaba Ar-Rushd adlı bir mektebede 2004 senesinde yayınlamıştı. Orada da vardır. Yalnız Sahih Müslim, Sahih Buhari, Sahih Müslim ve Sunan Ebi Davud'da Hazreti Ali ile alakalı olarak hadis şöyledir. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu der ki Handek günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah-u Teala onların evlerini ve mezarlarını ateş ile doldursun. Onlar bizi salat-ı vusta'dan alıkoydular. Öyle ki yatsı namazı kılındı ve bundan anlaşılıyor ki ikindi namazı idi. Her neyse beyan etmek istediğim buydu ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazın zayi olmasından o kadar muzdarip idi ki düşmana bedduada bulundu ve daha bundan sonra bu konunun anlamı daha da ortaya çıkmış oluyor. Önemi bir namazı zayi etmek dahi Resulullah'ın tahammülüne karşı aykırı idi. Tahammül edemiyordu. Sahih Buhari'nin başka bir rivayeti vardır. Hazreti Cabir bin Abdullah radıyallahu anh rivayet eder. Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh Handek günü güneş battıktan sonra geldi ve Kiraş kafirlerine sövmeye başladı. Ya Resulullah ben ikindi namazımı dahi bulamadım ve ondan sonra hatta güneş batmaya başladı. Resulullah dedi ki Allah adına yemin ederim ki ben de namaz kılmadım. Bunun üzerine biz Buthan'a gittik ve orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz için abdest aldı. Biz de abdest aldık ve güneş battıktan sonra Resulullah ikindi namazını kıldırdı ve ondan sonra akşam namazını kıldırdı. Allame İbni Hacer Askalani Buhari'nin şerhi Fethül Bari'de der ki İbni Arabi açıklamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in konulduğu namaz yalnız bir tek namaz idi. O da ikindi namaz idi. Bu namazı kılmak ya yatsı namazı bittikten sonra kılındı yahut da güneşin batışının son zamanı idi ve ondan sonra o zaman ikindi namazı kılındı. Fethül Bari Sahih Buhari'nin şerhi. Şimdi Hz. Mesih Mevud aleyhisselam bunun üzerinde detaylı olarak bize ışık tutmuştur. Onu ben okuyorum. Bir Fethi Mesih adlı bir Hristiyan Resulullah'a çok itirazlarda bulundu ve çok pis bir mektup Mesih Mevud aleyhisselatü vesselam'a gönderdi. Bunun cevabı Nurul Kur'an ikinci kısmında cevabını vermiştir. Ve değişik itirazların cevabını vermiştir. Bir itiraz buydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 4 namazı kılmamıştır bir günde. Bunun üzerine Hz. Mesih Mevud aleyhisselatü vesselam'ın verdiği cevap orada yazılıdır. O da şudur. Der ki Fethi Mesih'e muhatap olarak senin bu şeytani vesvesen
ki Handek नमाजें kazımak esnasında 4 namaz kaza edildi. İlk olarak sizin bilginiz bu kadardır ki इस्तेमाल किया है। kaza kelimesini kullanmışsınız. Ahmak नमाज अदा कर kaza namaz eda etmeye derler. कजा हरगिज Terki namaza kaza denmez. Eğer bir insanın namazı terk edilirse फौत है। onun ismi fevttir. हमने 5,000 रुपए Onun için biz 5.000 rupilik bir broşür yayınlamıştır. Öyle ahmaklar dahi itiraz ederler. Onlar kaza kelimesinin anlamını dahi bilmiyorlar. Bu konuda genel olarak bizde de पता नहीं होता bazı kimseler bilmezler. हैं कजा का Onlar zannederler ki kaza budur ki namaz zayi oldu. Halbuki kaza namaz eda edildi fakat bir müddet sonra eda edildi demektir namaz. कि जो शख्स Diyor ki दूसरों को भी अपने माल पर इस्तेमाल नहीं कर सकता kelimeleri kendi yerinde kullanamayan bir ahmak ne zaman नहीं कर सके derin konulara itiraz etmeye, araştırmaya yeteneği olabilir bu insanın. बंदा खोदने के वक्त 4 नमाज Kaldı ki Handek kazarken 4 namaz zayi edildi. Bunun cevabı budur. Mahmekane bu düşüncenin. Dinde bir harac yoktur. कोई तंगी और सख्ती नहीं जो Dinde bir darlık yok. मुझे Öyle ki insanı berbat etsin. उसने Onun için orada ihtiyaç anında ve belalar zamanında namazları cem etmek ve kesir etmenin emri vermiştir. Fakat bu zamanda bizim muteber bir hadiste करने का जिक्र नहीं 4 namaz cem etmekten bahsedilmemiştir. बल्कि फतहुल बारी शरह Aksine, में लिखा है aksine Fethül Buhari Sahih Buhari'de yazılıdır ki ilahi yalnız buydu. नमाज यानी Bir namaz yani ikindi namazı मामूल से तंग वक्त में अदा की गई az bir zaman gecikmeyle हमारे सामने होते eda edildi. Eğer bu anda eğer siz burada olsaydınız biz size sorardık bu muttefak aleyh midir? 4 namaz eda edildi yani hiç eda edilmedi. की रूह से जमा हो सकती हैं 4 namaz cem edilebilir şer'e göre. Öğle ve ikindi ve akşam ve yatsı. Fakat bir rivayet zayıfte vardır ki और असर और मगरिब öğle ve ikindi ve akşam ve ikinci ve akşam cem edilerek kılındı. Fakat doğru rivayetler bunu reddederler. में पढ़ी गई थी Ve yalnız şu ispat edilir ki asır dar bir vakitla kılındı. ये 4 Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kararından sonra 4 namaz kılmak konusundaki rivayet dahi doğru değil. Yalnız ikindi namazıydı. Fakat bunun üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar eziyet duydu ki Resulullah हमारी नमाजें düşmana dedi ki sövdü ve dedi ki onlar bizim namazımızı एक फायदा ये भी हुआ zayi ettirdiler. Fakat bunun bir faydası budur. Hadis demin okudum ve geçen sene hutbemde de okuduydum. Bilim literatürümüzde nerede varsa burada ıslah edilecek. बशीर अहमद साहब Genel olarak Hazreti Mirza Beşir Ahmet, Hazreti Sahibzade Mirza Beşir Muhammed radıyallahu anh'ın kitabında beyan edilmiştir. Siret Hatemun Nebiyin. Fakat orada doğru Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan edildiği gibi beyan edilmiştir ve William Merun kelimelerini yazmıştır. Orada 4 namaz cem etmekten bahsetmiştir. Fakat Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh orada bunu kabul etmemiştir ve Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kararını ki ikindi namazı hadislerde var, Buhari'de vardır. के मुताबिक Yalnız ona göre onu açmıştır. Yalnız ikindi namazı zamansız kılındı एक और जगह diye yazdı. Fakat başka bir yerde Hazreti Halife 4. Halife Rahimahullah dahi 1986 23 Mayıs 1986'sında hutbesinde 5 namazın cem edildiğini beyan etmiştir. अहमद बिन हंबल के हवाले Ve Müsned Ahmet bin Ambel ile referans olarak Buhari ile olarak dahi beyan etmiştir. Fakat Tahir Foundation hutbelerini yayınlamıştır. Orada Buhari Kitabul Megazi'nin referansı vardır. वहाँ Halbuki orada बुखारी में Buhari'de इस किताबुल मगाजी के तहत ve Kitabul Megazi'de böyle beyan edilmemiştir. मैं खुद अमूमन
Ben kendim genellikle अपनी कोशिश करता हूँ asıl hadislere bakmaya çalışırım. ये हदीस का Fakat ben bu hadisin referansını burada gördüydüm. खुतबे में O hutbede 4. halifenin hutbesinde ben görmüştüm. Onun için ben araştırmadım ve bu referans dahi vardı. जैसा कि मैंने कहा Fakat söylediğim gibi bu hatanın bir faydası oldu. Bir de literatürde her nerede varsa orada düzeltilecek, दूसरे मुझे खुद ıslah edilecek. İkincisi ben kendim dahi जो हवाले anladım. उनको मजीद Bazen referansları alıyorum. Onları daha da araştırmak gerekir. तीसरे ये Üçüncüsü ये ख्याल रख bizim या खुतबा शाया कर रहे हों bürolarımız anlasınlar. İlk halifelerin hutbelerini dahi yayınlarken asıl referansa baksınlar ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dahi bir buyruğu varsa ona mutlaka bakmalıdırlar. ये तो ठीक है कि खलीफा वक्त के अल्फाज को Doğrudur ki halifenin kelimelerini ठीक नहीं करेगा hiç kimse düzeltmeyecektir. खलीफा वक्त से पूछना चाहिए Aksen halifeye sormak lazım ve geçmiş halifeler eğer bir yerde beyan ettilerse सही o referansları रिवायत doğru bir şekilde rivayet हदीस में या कहीं yahut hadislerde ya bir kitapta Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabında varsa ona göre düzeltilmeli. Ancak खलीफा वक्त से पूछ के दुरुस्ती होगी halifeye sorarak düzeltilecek. Onun için Tahir Foundation dahi 1986 bu hutbede 1986'daki hutbe var. Bu 5 namazın cem edildiğini beyan etmişlerdir. Onu ıslah etmelidirler. Gelecekte bunu ıslah edin. Nasıl ıslah edecekler onu bana yazacaklar. कमाई की जाएगी किस तरह Ve ondan sonra onlara yol gösterilecek nasıl ıslah edilebilir. Ve gelecekte dahi aynen bu böyledir bu usul. पिछले खुलफा Halifeler geçmiş halifelerin eğer yanlış bir rivayet varsa ठीक करेंगे kendi buyruklarına göre onu düzeltecekler. Fakat hiç araştırmadan onu yayınlamak. Öyle ki diğer rivayetlerde varsa bazı rivayetler şüphe içindeyse Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kararı dahi varsa bu doğru değil. Tam olarak araştırmalıyız. इस वजह Kısacası ben bu açıklamayı uygun görüyordum. Söylediğim gibi bunun bir faydasını herkes gördü. सूरत भी सामने आ गई है Olayı da anladılar, bilgiyi de aldılar ve ıslah edilmiş oldu. Aradaki bazı sözler dahi insanların önüne çıkmış oldu ve herkese yol göstermiş olduk. मैं इस मजमून की तरफ Yönetsel olarak. Bundan sonra açmak istediğim konu geçen günlerde vefat eden गान bazı büyük zatların zikri vardır. में से सबसे पहले İlk olarak गुज़श्ता हफ्ते beyan edeceğim. Geçen hafta सानी Hazret Halifetül Mesih 2. halifenin radıyallahu anh'unun kızı साहिबजादी अमतुल नसीर Sahibzadi Amatul Basir Begum sahiba benim teyzem idi, vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. वफात के वक्त आपकी उम्र Vefat anında 82 yaşındaydı वक्त तक ve maşallah son ana kadar aktif idi. दिन पहले दिल की तकलीफ हुई 3-4 gün önce kalp rahatsızlığı geçirdi. Kalp hastane geçirildi. Doktor Nuri Bey anjiyoplasti yaptı. Bir ठीक हुआ, लेकिन लगता है कि अचानक ve ıslah ediliyordu derken birdenbire kalp krizi geçirdi साबित हुआ ve bunun neticesinde öldü. Vefat etti, hastanedeydi ve Allah-u Teala'nın huzuruna hazır oldu. वहाँ बहुत हंसमुख खुशमिजाज Merhume çok güler yüzlü, हर तरह से mizacı güzel, her insanların lara riayet eden, zahiri mal yardımı ve onların hislerini dahi aldırış ederdi. Özel bir durumuydu bunun. Bana taziye mektuplarında जानने वालों के onun kendisini tanıyanlarda bunu hemen hemen her kendisini yazan bunu yazmıştır. Onun gibi दूसरों के एहसास जज्बात diğer insanların hislerine riayet eden, derin bir şekilde aldırış eden bir başka birisini biz görmedik. अल्लाह ताला Allah-u Teala के दर्जात bizim bu teyze merhumenin derecelerini daha da yüceltsin बुलंद जगह दे ve kendi sevgililer arasına yer versin. 29 में 1939 सैयदा सारा बेगम साहिबा के senesinde Hazreti Sara Begum'dan doğdu. İkinci halifenin 3. karısıydı. आपकी वालदा माजदा
kendisinin annesi जब उनकी वफात जब हुई है vefat ettiği zaman सावित्री अमतुल नसीर बेगम सिर्फ Sabzade Ahmetul Basir yalnız 3,5 yaşındaydı. आपके बचपन के जज्बात Çocukluk hislerinin खलीफत उमर सानी resmini 2. Halife radıyallahu anh bir konusunda açmıştır. नक्शा है Çekmiştir. Böyle ki onu okuyarak insan जज्बात से मगलूब हुए बगैर नहीं रहता hislerine kapılmadan edemez. मैं बड़ा कंट्रोल रखता हूँ अपने आप पर, Ben kendimi çok kontrol ediyorum. तो मुश्किल हो जाता है कंट्रोल करना बहरहाल Ayrı ben okuduğum zaman kendimi kontrol etmem zor oldu. जो इन Fakat ondan bazı kısımları çocukluğundan beri güzel karakterini gösteren kısımlarını ben beyan edeceğim. और इसमें भी बड़े सबक Ve bunda da birçok ders vardır. Her bir insan için. जैसा कि मैंने कहा Söylediğim gibi कि इनकी उम्र सिर्फ bunun yaşı yalnız 3,5 yaşındaydı annesi vefat ettiği zaman. Fakat çocukluk anında da bir örnek ileri sürdü. और वो उस मजमून में उसके मुसीसानी ने जो लिखा है Ve 2. Halife radıyallahu anh'ın yazdığı makalesinde detaylı bir makaledir. Onun bir iki tane kısmını size okuyacağım. और फिर जब मजमून को इंसान पढ़ Ve daha sonra bu konuyu insan okurken उस मुहालत hissi bir durum vardır. इंसानी Ondan sonra 2. Halife radıyallahu anh'ın beyanı अजीब कैफियत हो जाती है insanın durumu çok olağanüstü bir duruma girer. एक मजमून में कुछ हिस्सा आगे Söylediğim gibi bir kısmının makalenin bir kısmını size okuyacağım. Fakat onun karakteri hakkında मुझे लिखा है değişik insanlar bana yazdılar. Onu size beyan edeyim. मेरी वालदा Hatta benim annem anlatıyordu ki Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh हमारी खाला को उनकी वालदा bizim teyzemize annesinin vefatından sonra रज़ी Hz. Ümmü Nasır radıyallahu anh'ın niyaya havale etmişti. Ve onu Hz. Müslim Mevud 2. Halife radıyallahu anh dahi beyan etmiştir. और खलीफा मुसीसानी ने Ve 2. Halife radıyallahu anh o zaman benim anneme söylemişti, direktif vermişti. Sen dikkat edeceksin. मेरी वालदा इनसे तकरीबन Benim annem bundan 19 yaş büyüktü ve sanki kızı imiş gibiydi. Benim annem evlendiği zaman benim teyzem 8 साल की या ज़्यादा 7-8 yahut en fazla 9 yaşındaydı. जब मेरी वालदा की रुखसती होने लगी Benim annem खाला शुरू कर दी giderken बाजीजान के बगैर नहीं रह teyze dedi ki ben ablamla birlikte gideceğim. लेकिन Sonra Müslim Mevud nasihat etti. लेकिन वही सब्र और हौसला जो हमेशा बचपन से Fakat सिखाई थी çocukluğundan beri gösterdiği hafsalayı sabrı gösterdi. Ve çok üzgün kalırdı. बार Kalmaya başladı. Ondan sonra Hazreti Ummul Mumin'in yanında kaldı. हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ी अल्लाह अन्हो ने Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh Rabba kendi çocuklarına birer ev yaptırmıştır. घर साथ साथ Teyzemin ve annemizin evi birlikteydi. Bir tek duvar var arada. Evlerin नहीं हुई थी कुछ बाद में मजीद तमीर lerde izafeler yapılmadan önce भी थे एक दूसरे arada kapılar vardı. Birbirimizin evlerine giderdik और बड़ी बेतकल्फी होती ve çok külfetsiz bir şekilde gidip gelirdik. Ben हमेशा teyzemi daima güler yüzlü gördüm. Daima घर में हर बड़े छोटे को इस्तकबाल करते देखा है her birisine hoş geldiniz dediğini gördüm. Misafirperverlik çoktu. Zengin olsun, fakir olsun, küçük olsun, büyük olsun. Evine gelene mutlaka hoş geldiniz derdi. करम पीर मोइन Benim Pir Moinuddin benim eniştem. पीर अकबर अली साहब के बेटे थे Pir Akbar Ali'nin oğluydu. गैरज जमात Onun ailesinin çoğu gayri Ahmediydiler. Teyze onlarla dahi alaka kurdu. भतीजी Onun bir yeğeni Pir Moinuddin'in yeğeni yazdı ki bizim Düzihal yani baba tarafı gayri Ahmedidir. Fakat benim और एहतराम का था yengemizin alakası onlarla sevgi alakası vardı. Herkes kendisine değer verir ve sevgiyle kendisini anarlardı. Bu sevgi alakası dua edelim. ऐसी बने उनकी दुआएं Onları yaklaştırmaya
sebep olsun ve onlar dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıma kendilerine nasip olsun. अपने भांजे भांजियों भतीजे भतीजों से Kendi yeğenlerine प्यार का ताल्लुक ile külfetsiz bir sevgi gösterdi herkese और वो सब इनसे राजदारी भी कर लेते थे ve kendisine sır verirlerdi और onların hepsi. कुल्फी की वजह से Ve bu külfetsizden dolayı onların nasihatini dinler ve asla tiksinmezdi. Eğer azarlarsa o da sevgiyle olurdu. Nasihat ederse daima Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam, Hz. Ümmül Müminin और हज़रत मुस्लिम और ve Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh'un olaylarını anlatarak uyarıda bulunurdu ve nasihat ederdi. उनके एक भांजे ने मुझे बताया Onun bir yeğeni bana anlattı. Bir zaman दोनों कज़न थी ikisi kuzen idiler. हुई Bir hata yaptılar. भी था Orada bir latife dahi vardı bu hatada. Rahatsız dedi ki bir büyük birimizi de ortak edelim. Fakat nereye bakarsak görüyordu ki azarlanacağız. Sonunda buna geldiler ikisi. से इनकी बात सुनी Tahammül sabırla dinlediler, güldü biraz उनको प्यार से ve ondan sonra onları azarladı sevgiyle ve dedi ki böyle zamanda İslamiyet'in talimatı budur. इस्लामी तालीम का Yani İslami talimatın hiçbir olayı zayi etmezdi. Ne zaman olursa nasihat ederdi. और उनकी ये सारी बातें Ve onların bütün bu olayları bunun etrafında dolaşır. खानदान की बच्चियों को Şuna dahi nasihat ederdi kızlara. के अंदर रहना Sizin bir vekarınız var, o vekarı korumalısınız. गया हूँ Ben her ne zaman evine gittiysem daha önce खातन मदारात हमेशा की इस तरह को बड़ों की जाती है büyüklere nasıl और जब ziyafet verilirse aynı şekilde yapardı. Hilafetten sonra da onun alakası ve sevgi daha da çoğalmıştı. कि उसमें शामिल हो गया İtaat ve sevgi dahi, saygı dahi पैगाम भी भिजवाती araya girdi. Bana mektup yazardı, dua için mesaj dahi gönderirdi. Hilafeti çok severdi. दो मरतबा जलसे पे आई हैं 2 defa jalsaya geldi. और एहतराम Çok terbiyeli और खिलाफत का पास idi ve hilafeti severdi. किसी भी अहमदी में होना चाहिए Son derece bir Ahmedi'de nasıl olmalı ise ondan daha fazla vardı. इस हद तक के बाद होने Öyle ki bazen onun olayından sonra ben utanırdım. जब भी आते हैं यही फरमाया Her ne zaman gelirse dedi ki चाहता है her sene gelmek istiyorum. Fakat ömrümden dolayı düşünüyorum. बाज दफा Sonra bazen प्रोग्राम बना के program hazırlardı. Sonra yine yapamazdı. हज़रत अम्मा जान जैसे कि Hazret Ümmül Müminin söylediğim gibi पास बड़ा अरसा रही हैं uzun zaman yanında kaldı. Benim annem evlendiği zaman पास ही रही हैं ondan sonra Ammacan'ın Ümmül Müminin evinde kaldı. Birçok rivayet ve olayları hatırlıyordu. Bir sene Celsa'ya geldiği için Labna UK रिकॉर्ड करवाए थे सदर साहब kaydettirmişti. Sadır Lacna bunu düzenlemişti. Lacna इनके वालिद से शायद नहीं हुए तो शायद Ümmül Müminin eğer bu olaylar yayınlanmadıysa yayınlanmalı. तो अपनी İkinci halife radıyallahu anh bir defa 2 karısına Hazreti Ümmül Müminin evine की जाया करें geceleyin gidin dedi sıra ile. खुदा उनकी तबीयत खराब हुई तो Yaş rahatsız olduğu zaman Ümmül Müminin dedi ki बच्ची benim için bu kız yeter. Ben buna alıştım. Başka birisini yanıma göndermenize gerek yok. अम्मा जान भी आपसे बहुत मोहब्बत और प्यार करती Hazret Ümmül Müminin dahi kendisini çok severdi. जब आपकी शादी हुई है Evlendiği zaman तो हज़रत अम्मा जान बहुत उदास रहने लगी Ümmül Müminin çok üzgündü. जब वापस आई हैं कुछ दिनों के बाद Geri geldiği zaman birkaç gün sonra सीसानी ikinci halife radıyallahu anh elinden tuttu, Ümmül Müminin yanına götürdü. Buyurun sizin kızınız geldi. तो बहुत प्यार का सलूक था हज़रत अम्मा जान का भी खिलाफत की तरफ Ümmül Müminin çok severdi kendisini. Hilafet hakkında söylüyordum. मोहब्बत Hilafetin sevgisi ve vefa konusunda şunu da söyleyeyim. इसमें O kadar ileri seviyedeydi ki başka hiçbir akrabalığa aldırış etmezdi. Ve bu sebepten dolayı दफा उनको बाज परेशानियां भी उठानी पड़ी
bazen üzüldü, üzgün kaldı. Fakat yine hilafet için एक rahatsızlıkla baş başa kaldı, muzdarip oldu. Fakat yine de hilafeti korudu. पलने बढ़ने वाले Onun evinde yetişmiş olan bir oğlan, जवान है बल्कि बड़ी şimdi gençtir, hatta yaşlanmıştır, bana yazdı. कि मोहतरमा बीबी जान की वफात पर हमारे दिल को Bibinin ölümünde ben çok üzüldüm. Çünkü biz çok hayır dua eden bir zattan mahrum kaldık. Sonra yazıyor, diyor ki भाई ने एक दुआ गो गरीबों çok hayırlı bir insan, fakirleri çok seven, yardım eden, इंसान औरत थी Allah korkusunda bir kadın idi. हमेशा Daima से चिमटे रहने bizi hilafet ile bağlı kalmamızı bize nasihat ederdi ve halifenin buyruklarını yerine getirmek için zaman arardı. Fırsat arardı. फिर लजना के Sonra lacnanın işlerini yapardı mahallede. साला जो है लजना का Misbah dergisi var lacnanın. Onun çandasını almak için उनके पास मुझे भेजा करती थी üyelerine gönderirdi beni देर हो ve eğer ben geç kalırsam yahut çanda vermezse kendi cebinden öderdi. फिक्र रहती थी कि चंदे लेट ना Ve dedi ki çandalar gecikmesin. कि ये लिखा कि मैं कभी कभी बाजार से Dedi ki ben bazen भेजती तो पैसे थोड़े हो जाते pazara beni gönderirdi. Az idi, az olur da para. थे मैं किसी का Bana derdi ki hemen alın benden, ben hiçbir zaman borçlu kalmak istemiyorum. Kendi cebinden harcadığın parayı benden hemen al. Aynı şekilde bana yazıyor yazan, bir ay शादी कार्ड आते तो मुझे फरमाती कि fazla evlilik davetleri gelirse तमाम कार्ड की लिस्ट ismi buydu ki bunların bir listesini hazırla ve bana hatırlat ve derdi ki o gün पुरानी खादमाएं थी खानदान geçen hizmetçileri vardı, cemaatlerin, büyüklerin, जाती थी या एक mutlaka giderdi. Yahut fakir bir kızın evliliği var, mutlaka hatırlat. Bazen ikişer, üçer defa derdi ki ben mutlaka o fakir kızın evliliğine mutlaka gideceğim, düğününe. Mutlaka hatırlat bana. और नसीहतें उनकी Ve aynı şekilde diğer nasihatleri vardır. उनके दामाद ने लिखा है Onun damadı yazdı. सईद कासिम अहमद ने कि Seyyid Kasım Ahmet. तो इताअत में Halifenin itaatinde teyze कर रही हैं mahallenin başkanıydı. Sadr Lacna çok etkiliydi. Bir delil verme gerek yok. Bir जिस दिन वफात his vardı. Fitrati कह रही थी vefat ettiği zaman derdi ki Amirül Mu'minine benim için dua için yaz. मालूम होता है कि उन्हें अपनी वफात का अंदाजा था Ölümünü biliyordu galiba. एक नवासी को Çünkü bir torununa dedi ki ölmüş olan o geldi. Yengesi ölmüş olan. Onu gördüm. प्यार किया और कहा कि Kızları çağırdı ve dedi ki beni affedin. शुमार खूबियां थीं बतौर माँ Birçok iyiliği vardı. Anne ve kaynana olarak ve karı olarak, eş olarak örneği en güzeldi. मुताबिक Kocasının mizacına göre daima ona riayet eder ve hiç şikayet fırsatı vermedi. बुजुर्ग जो हैं इनकी मिसालें Eski büyüklerin örneklerini şundan beyan ediyorum ki नए जोड़ों को bizim gelecek खानदानों को मियाँ बीवी को जिनके karı kocaların evlerinde meseleler var. Onlar dahi düşünmelidirler. Özellikle kızlar, kadınlar ख्याल रखना चाहिए इस बात का mutlaka düşünmelidirler. İlk sorumlulukları kendi evlerini korumaktır. Sonra diyor ki tam olarak itaat और बेटियों को etti kocasına ve kızlarına da aynı şekilde nasihat etti. Kocalarını itaat etsinler diye. ख्याल रखा तो कभी अपने मियाँ से उनको बहस करते Hiçbir zaman kocasıyla tartışırken biz görmedik. Nasihat ederdi. Mesih Maud Hazreti Ümmü Can Hazreti Müslim Maud'den bahsederdi. अगर कभी आया भी तो बहुत Eğer öfkelendiyse çok kısa bir zaman için sonra yine aynı şefkat göstermeye başlardı. और लड़कियों को खानदान की लड़कियों को हमेशा नसीहत किया करती थी Ailenin kızlarına daima nasihat ederdi. याद रखना चाहिए Daima hatırında tutmalıdırlar. Hiçbir zaman hiçbir kimse bizi görerek sendelemesin. और ये नसीहतें Dua edelim bu nasihatler ve bu dualar bu kızların hem kızların onun kızları hem diğer aile kızlarının hanedanın kızlarının işine yarasın.
तो ये लिखते हैं कि मुलाजमों के साथ भी बहुत शफकत Diyor सलूक ki था। hizmetçilerle de gösterir. Evlerinde yetişmiş olan kızlarının çeyizlerini hazırlamaya başlardı. Onun bütün düğün masraflarını verdi. कि काम करने वाली Bazen bir çalışan bir kadın ve onun kızları terbiyesizlik yaptılar. फारग कर देना चाहिए। Bunları mutlaka işten atmalıyız dedi. Fakat dedi ki ben daha bunları evlendireceğim. अक्सर कहा करती थी कि बहू को समझाना हो, ये भी नसीहत बड़ी काम की है Bu da nasihat için faydalıdır. कि बहू को Geline akıl vermek isterseniz oğlana nasihat edin. Damada nasihat vermek isterseniz kızınıza nasihat edin. İhsan ederken öyle bir yol benimserdi ki insan farkına varmasın. İbadetler ve çandarlarda बकायदगी थी। çok olağanüstü bir durumdaydı. अपने ऊपर अगर तकलीफ भी वारद करनी पड़े Sıkıntıya girerse de yine इन फराइज से bu farizaları tam bundan eksik kalmasın, bu farizalar mutlaka yerine getirilsin derdi. 1904 senesinde Amir-ül Müslim Mevud अपने अपना तमाम malikaneleri vakfetme için cemaatten istediği zaman bütün mücevherlerini verdi. 13 yaşında मुंतजमा दारुल मसीह का Darül Mesih'in muntazime görevini yaptı Kadyan'da. नासरात का Nasrat sekreteri olarak kaldı. Hicretten sonra Ratanbag'da ve Rabbat'a hizmetlerde bulundu. उनको एक हर तरह मुख्तलिफ मौकों पर खिदमत का मौका Değişik zamanlarda hizmet etti ve hiçbir zaman olmadı ki bir makam istesin. Makam varken dahi küçük bir iş dahi söylendiyse hemen hazır olurdu onun için. Bilgisel olarak yetenekli birisiydi. ये बताया करती थी Derdi ki बताया kendi bir mukalesede dedi Ratanbag'da मोमानी जान हजरत सालिया बेगम Hazret Saliha Begum पीर मोहम्मद साहब Hazret Bir Muhammed İshak'ın karısıyla geceleyin dolaşırdık. के पास ओढ़ने को कपड़ा नहीं होता Ve कंबल दिया करते eğer birisinin başörtüsü yoksa ona bir battaniye verirdik. 1949 senesinde बस मुस्लिम आओ Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh ve Ummul Muminin ile birlikte onun arabasında Rabba'ya gelmek kendisine nasip oldu. Benim मुबारक unutulmaz bir hadisemdir. Benim ömrümün mübarek caminin दुआ करने वाली हजरत मसीह मौद इस्लाम की ख्वातीन temelini atanlar arasında bulundu. एक अच्छे मकान Rabba'nın जब रवा शुरू evlerinde ilk olarak वहाँ भी इनको लजनाई खिदमत की तौफीक मिली topraktan evler yapıldı, orada da kaldı. Sonra Sadr Lajna Darüssadr Kuzey Darüssadr Şimali'nin खिदमत की sadrı olarak görevde bulundu. 1973 senesinde ve 82 senesinde benim annem Sadr Lajna'ydı. Onunla birlikte onun naibi olarak görev yaptı. Sonra 82'den sonra 1-2 sene hizmet halk sekreteri olarak kaldı. Ziyafet sekreteri olarak kaldı. इसी तरह Ve aynı şekilde काम करती रही मोहल्ले değişik mahallenin görevlerinde bulundu. मौके पर Ve her seferinde hangi hizmet kendisine havale edildiyse acizane bir şekilde hizmet ederdi. उनकी एक बेटी Onun bir kızı ने लिखा bana yazdı. कि उम्मी की बीमारी में अगर कोई Annenin hastalığında eğer birisi sizin gelseydi ve görüşemediğinden dolayı geri giderse çok üzülürdü. Ona derdi ki her kim mülakat için gelirse ona mani olmayın. Ve kendisine ziyaret edenlerden bahsediyor. सबके लिए खुली रहती थी İkinci halifenin evi açık terk etse o zaman ben nasıl yok diyebilirim. Sonra bir kızı diyor ki सब बहन भाइयों से बहुत anne kız erkek kardeşlerini çok severdi. Hiç asla onların kardeşleri hakkında birisi bir şey söylesin. Filan sizin öz kardeşiniz midir yoksa üvey midir? Buna tahammül edemezdi. Amirül Muminin Müslim Mevud'un iki değişik karıları vardı. Fakat üvey meselesi hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Eğer birisi sorarsa bundan bahsetmeyeceğiz çünkü Müslim Mevud bunu sevmezdi. लिखती हैं कि हमारे एक गैर अहमदी चचा ने मुझे कहा Gayri Ahmedi हमेशा बहुत वकार bir करती हैं
Amcam bana dedi ki bizim yenge çok vekarlı bir kadındır. कि खाला उम्मी से बहुत मोहब्बत थी और अक्सर कहा करती थी कि बाजी जान ने मुझे पाला। Ve benim annemi çok severdi. Benim ablam beni yetiştirmiştir dedi. हमेशा निभाया। Annem kendisine havale etti beni ve बाजी जान के Bacı derdi benim anneme. O beni yetiştirmiştir derdi. खलीफा मसीह सानी İkinci halife radıyallahu anh आपका एक जिक्र किया bir rüyasından bahsetmiştir. Uzun bir rüyadır. Bu rüyada Hazreti Seyyide Sara Begum geldi और उन बातों के अलावा ve diğer खलीफा konular arasında ikinci halife dedi ki आप मुझसे खफा हो गए हैं। siz bana öfkelendiniz, खलीफा मसीह kırıldınız. İkinci halife diyor ki ben rüyada dedim ki कि मैं कि तुमने तो मुझे चीरो सरदती अमतुल नसीर को घर में प्यार से चीरो कहते थे कि तुमने मुझे चीरो जैसी बेटी दी है। sen Çiro gibi bir kız bana verdin. Yani Amtur Nasir'in ismi Çiro idi ailede. Böyle bir kız sen bana verdin. Ben sana nasıl öfkelenebilirim? इस बात का बहुत ख्याल रखती थी Çok कि आप हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ियल्लाहु की बेटी हैं और ikinci halifenin karısı oluşuna çok dikkat ederdi. Müslim Mevud'a hiç itiraz edilmesin derdi. Bir iclasta da birkaç defa olaydı. Bir kardeşinin evine gidiyordu. इस ख्याल से उनका घर है सड़क के पार, दूसरा भाई का घर Hemen yanı başındaydı. है जहाँ जाना Oraya gideceğim. है का निचला हिस्सा Burkanın alt kısmını aldı başına. Tam burka giyeceğini बुरके का जो कोट होता है वो सर पे डाल के घूंघट निकाल के ve जब घर से बाहर निकली evden dışarı çıkar çıkmaz yolun ortasına geldiği zaman dedi ki Müslim Mevud radıyallahu anh geliyor. पुराने ज़माने की बात Geçen zaman Kasr-ı İlafet'ten geliyordu. ऐसा नहीं फरमाती हैं कि मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था, चौंचे में इसी तरह अपने घर आ गई। Başka çarem yoktu. Evime geri döndüm. उसका ध्यान मेरी तरफ नहीं होगा Müslim Mevud belki beni görmemiştir. İkinci gün तो दूर से मिलने ben Emir-i Mu'minin ile mülaki olmak için gittim. Bana dedi ki bak तुम एक कदम आगे बढ़ाओगे तो लोग 10 कदम आगे बढ़ाएंगे। sen bir adım atarsan ख्याल लिहाज इस तरह तरबियत हज़रत मुस्लिम माऊद फरमाया करते insanlar 10 adım atarlar. इनकी अल्लाह करे इनकी बच्चियों Müslim Mevud böyle बाकी बच्चियों में ये tesettüre riayet ederdi. का एहसास Dua edelim bütün cemaat kızları tesettüre riayet etsinler, korusunlar. जो मजमून लिखा है जिसका Hazreti Müslim Mevud bir makale yazmıştı. Ben ondan bahsetmiştim. Orada yazıyor. Diyor ki Amtun Nasir जो 3.5 साल की उम्र 3,5 yaşında bir kızdır. माँ बाप के पास रहने Ve daima annesi babasının yanında, annesinin yanında kalışı neticesinde kendisine çok alışmıştı. के बाद वो खामोश सी Abisinin söylemesi neticesinde sanki bir hayran kaldı ve sessiz kaldı. Ölümü bilmiyordu. Diğer insanlardan anlayabiliyordu. Abisi ona ne dedi bilemiyorum. Ne ağladı ne gürültü yaptı. Sessiz götürdü. Sara Begum'un naaşı जमा हो गई थी। getirildiği zaman kadınlar ağlamaya başladı. सरदती अमतुल नसीर कहने लगी कि मेरी उम्मी तो सो रही Bu kız dedi ki annem uykudadır. Niye ağlıyorlar? Ben anneme diyeceğim ki siz uyuyordunuz ve kadınlar ağlıyorlardı. आप जब इनकी वालदा की वफात हुई है तो मुस्लिम माऊद सफर पे थे। आप लिख- Annesi vefat ettiği zaman bir yolculuktaydı ikinci halife. Yolculuktan geri geldiğim zaman और अमतुल नसीर Amtun Nasir'i sevdim. उसकी आंखें पुरनम थीं, Yaşlılar vardı gözünde ama उसे गले लगाकर प्यार किया मगर वो फिर भी नहीं रोई ben onu sevdim ama yine de ağlamadı. कि उसे नहीं मालूम Sonra anladım ki ölüm nedir onu bilmez. Fakat hayır, o benim hatam idi. मुझे एक और सबक दे रही थी। सारा बेगम दारुल अनवार के नए मकान में फौत हुई। Kız bana ders veriyordu. हम अपने असली घर दारुल मसीह में वापस आए तो मालूम Biz Darül Mesih'e geldiğimiz zaman एक शख्स baktım ki ayaklarında ayakkabı yoktu. Ayakkabı getirdi. Dedim Amtun Nasir'e sen sev. बूटों में पसंद Hangisi hoşuna giderse onu al. दो कदम तो बेध्यान चली गई। 2 adım attı. Sonra birdenbire durdu ve नाक चेहरे से hayret verici bir şekilde bana baktı. और एक दफा अपनी बड़ी वालदा की Ve bir defa büyük annesine Hazreti Ümmü Nasir'e baktı. मफहूम था कि तुम तो कहते हो जो बूट पसंद हो ले। Sen diyorsun ayakkabı hangisi ise sen onu al diyorsun. Annem
vefat etmiştir. Bana kim ayakkabı alacak? कि उस वक्त उस हालत में वो पूरे जज्बात से उस वक्त मुझे यकीन था Hazreti Müslim Maud diyor ki eğer ben यहाँ वहाँ ठहरा bir söz söylersem benim gözlerimden yaşlar akacak. Ben hemen yüzümü döndürdüm वहाँ से चल दिया ve oradan ayrıldım. अपनी उम्मी जान के पास ले जाओ। Ayakkabıyı annene götür. इसकी वसानी लिखते हैं कि हमारे घर में सब बच्चे Bizim evde bütün माओं की को उम्मी कहते हैं। çocuklar annelerini anne derler, ummi. Ve benim büyük karıma Ümmü Can derler. था तो अमतुल नसीर अपने जज्बात Amtun Nasir hislerine hakim idi नहायत इस्तिकलाल से ve istikrarlı bir şekilde ayakkabı tutarak बात के हालात ने समझ büyük annesine gidiyordu. कि वो अपनी वालदा की Daha sonra dedi ki annesinin उम्र के खूब ölüm olayını anlıyordu küçük olmasına rağmen. उसकी वसानी Sonra ikinci halife onun için dua ederken yazıyor. कि अल्लाह ताला Allahu Teala इस नन्ही कली bu küçük नन्ही सी कली को मुरझा जाने से çiçeği solmasından korusun. को अपनी रहमत के पानी से Onun kalbini rahmet ile doldursun. और अच्छे अफकार और अच्छे जज्बात Ve güzel rahmet tarlası haline getirsin ve onun meyveleri bütün dünya için bereket vesilesi olsunlar. अरहमुर राहिमीन Arhamur Rahimin Allah, sen kalpleri görürsün, bu kız nasıl hislerine hakim oluyor. बात का इल्म Senin sıfatlarının bilgisini नामालूम से है या नहीं biliyor mu bilmiyor mu? Fakat senin emrine göre bizden daha fazla आमिल है मैं तेरे सामने senin buyruğuna हवास की आंधियों göre hareket ediyor. Ya Rabbi sana dua ediyorum, sen onu hadiselerden koru. O nasıl sabır ettiyse sen ona batın bir şekilde de sabır ver. Nasıl ona sabır gösterdiyse sen de ona güç ver. Ya Rabbi होते हैं उसे senin hikmetin onun anne sevgisinden महरूम कर दिया şu anda mahrum etmiştir. Daha annesini sevgi alıyordu. में Aşkın kaynakları sensin. Sen onu kucağına al ve kendi sevgini kendisine ver. Ya Rabbi kendin için onu hizmet için seç. सिर्फ तेरी मोहब्बत की Yalnız senin hizmetini senin dilencin olsun kapının ve senin kapıda dilenci olarak bulunsun. Dünyanın nimetlerini de ver ki insanların gözünde düşüp kalmasın. किस्म की इज्जत के उसका दुनिया से Bütün ताल्लुक हो saygılara rağmen dünya ile sanki bir insan bir odadan ikinci odaya koşarak giderse aynı şekilde dünya ile alakası olsun. Allah-u Teala'nın lütfuyla onun bütün hayatı में नजर आता da biz bunu görüyorduk. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın duası şanlı bir şekilde kabul ediliyordu. दुआ के मिस्ताक बने Dua edelim. Onun çocukları dahi bu duaya mistak olsunlar. Bütün cemaat buna mistak olsun. अपने तमाम बच्चों के लिए जो एक दुआ की है हज़रत मुस्लिम मौद ने Sonra Müslim Mevud radıyallahu anh bütün çocukları için dua etmiştir. बयान करनी ज़रूरी है मैं पढ़ता हूँ Onu beyan etmem dahi gereklidir. मिस्ताक पूरी जमात को भी बनाए क्योंकि आजकल ये ज़माना है Bütün cemaat buna mistak olsun. इंशाल्लाह हम आइंदा दाखिल हो रहे हैं Gelecekte अगर ये हमारी başarılı bir şekilde biz buna giriyoruz. कामयाब हो सकते हैं आपकी ये दुआ है Durumumuz bu olursa o zaman başarılı olacağız. बच्चों को भी तेरे स्पुर्द Dua ediyor ya Rabbi ben bütün çocuklarımı sana veriyorum. Dünyanın köpekleri olmasınlar. Senin kuşların olsun. हाफिज आसमान के सितारे जो तारीख Beytullah'ın koruyucuları olsun. Yıldızlar gibi olsunlar. गुमराहों के रहनुमा होते हैं चमकने वाला İnsanlara तारीकी को फाड़ कर karanlığı yok eden güneş olsun. İnsanlara yol gösteren. के लिए रास्ता खोल देता है सोतों को जगाता Sen uyuyanları uyandırırsın ve ayrılmış olanları bir araya getirirsin. गड़वाहट से कुल्ली तौर पर पाक Bunların kalpleri kinden temiz olsun. रास्ते का कुआं हो Bunlar सायादार दरख्तों से घिरा bir gölgeli ağaçlar gibi olsun ki her geçen orada biraz istirahat etsin. Onun ve o kuyudan tatlı ve soğuk suyu içsin. कस को अपनी पनाह में लेता हो Her bir kez orada rahat bulsun. Bu zalimlere karşı dursunlar, mazlumlara yardım olsunlar. Ölüm kabul ederek dünyaya hayat veren olsunlar. Kendileri sıkıntıya girerek diğer insanlara rahat verenler olsunlar. Hafızaları geniş olsun, güzel ahlakları güzel olsun. जिनका दस्तरखान किसी के लिए ममनू न हो मुसाविक बिल खैरात हों Sofralar herkese açık olsun. से बंधा हुआ हो Onların elleri dar olmasın. O kadar israf etmesinler ki nedamete sebep olsun. Ya Rabbi
Onlar dinlerin müballikleri olsun. İslamiyet'i yaysınlar. Ölü ahlakları diriltsinler. Takvanın yollarını aydınlatsınlar. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kişileri lamma yalaku behimin misdakları Bina-i Faris'in sünnetini koruyan olsunlar. Senin dine içi dini korusunlar. Senin Resullerine feda olsunlar. Pak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlerin başkanının çocukları olsunlar. Gerçek aşıkları olsunlar. Onların aşkları asla dinmesin. Senin kölelerin olsun ya Rabbi. Yalnız senin kölelerin. Dünyanın kralları önünde onların boyunları eğilmesin. Fakat senin önünde onların münkesirul mizac olsunlar. Kibar olsunlar. Dünyanın marifet yollarında yürütenler olsunlar. Hayırları daha da yücelten olsunlar. Kötüleri ıslah edenler olsunlar. Ölü kalp manevi hayatın örnekleri. Ey benim hay kayyum Rabbim. Onlar ve onların çocuklar ve çocukların çocukları şimdiye kadar emanet olsun senin. Şeytan hıyanet edemesin. Allah senin malın olsun ki hiç kimse onu çalamasın. Senin dinin imareti için bir temel taşı olsun ki hiçbir mimar onu reddedemesin. Bir kılıç gibi olsun düşmana karşı. Senin affın eli olsun ki affetsinler günahkarları. Zeytinin dalı olsun ki tufanın bittiğine alamet olsunlar. Kısacası ya Rabbi onlar senin olsun ve sen de onların olsun. Olasın. Her biri desin ki man tuşudum ben senin oldum sen de benim oldum. Ben beden oldum sen de canım oldun. Ki birisi demesin ben ayrıyım ve sen ayrısın. Amin ya Rabbel Alemin. Bu duadır. Dua edelim. Bu dua bütün cemaatin her üyesi için yerine geçsin. Allah-u Teala merhumenin derecelerini daha da yüceltsin ve onun çocuklarına onun nasihatlerine bağlı kalmalarını nasihat etsin. İkinci zikir. Bizim cemaatimizin bir büyüğü Mevlana Abdülvahhab Ahmet Şahid Murabbi, Mevlana Abdurrahman merhumun oğlu Abdülvahhab Şahid 11 Eylül 2011 senesinde 1,5 ay vefat ettikten sonra vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Abdülvahhab Şahid Murabbi 5 Eylül 1943 senesinde Azad Keşmir'de doğdu. Goi'de orada tahsil gördü. 1967 senesinde Cami Ahmediye'den şahit diplomasını aldı. Pakistan'da 10 yerde hizmette bulundu. Ondan sonra 1900'den Davet Elallah Nazirinde değişik eyaletlerde Davet Elallah'ın görevini gözetledi. Tanzanya'da 1976'dan 1979 senesine kadar hizmet etti. İkinci defa Tanzanya'da 1981'den 86'ya kadar amir ve misyoner in charge olarak görev yaptı. 2006 senesine kadar murabbi olarak Daruz Ziyafet Rabbat'a görevde bulundu. Ve şimdi orada Daftar İslah Irşad Merkeziye'de hizmette bulunuyordu. Çok mizacı iyi, güler yüzlü bir insandı. Hilafeti severdi. Misafirperver, fakirleri seven bir insandı. Çok sevimli bir zattı. Bilgiyi çok sever. Al-Fazıl ve diğer gazetelerde arada bir makaleler yazardı. 4 kitabı yazmıştı. Kendi Murisi Ara ailesinin Delhi'nin eski bir piri idi. Hindistan'da İslamiyet'in nurunu yayınladı. Onun neslinden Hz. Mevlana Mahbub Alim doğdu. Delhi'den Gujarat'a geldi. Çakmiyana ve oraya yerleşti ve ondan sonra ders ve tedris için Keşmir'e gitti. Goi'nin bölgesindeydi ki Hz. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıktığını öğrendi. Derdi ki bu Musleh Rabbani'nin geliş zamanıdır.
İmam-ı Mehdi mutlaka gelmeli. मुस्तग़रिक़ थे कि रोया में देखा Rüyada gördü ki और मेहदी Mesih ve Mehdi ortaya çıkmıştır. मौजा बग़र्ज़ तहक़ीक़ रवा Araştırmak için o yola çıktı ve kendi hocası Hazreti Mevlana Burhanuddin Cehlumi ile mülaki oldu. Rüyasından bahsetti. O da dedi ki biz Ahmediye cemaatine katılmış bulunuyoruz. इलामात के मुताबिक Siz de bu alametlere göre araştırın. इन दिनों हज़रत O günlerde Hazreti Mesih Maud Lahor'da idi. आप लाहौर पहुंचे Kendisi Lahor'a gitti ve elinden biyet oldu. Biyetten sonra geri döndüğü zaman muhalefet ile karşılaştı. सईद फितरत Fakat kalbi temiz olanların birçoğu Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine katıldılar kendi eli üzerinden. Üçüncüsü जो वफात याफ्ता का जिक्र है वो मुकर्रम अब्दुल कदीर फयाज Abdülkadir Feyyaz Çandiyo mürabbidir. अब्दुल कदीर फयाज Abdülkadir Feyyaz Çandiyo mürabbi Master Gulam Muhammad Çandiyo'nun oğlu. ये 8 सितंबर के 8 Eylül'de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. मरहूम बच्चों को स्कूल Merhum çocuklarını हार्ट अटैक हुआ okula götürüyordu ki kalp krizi geçirdi. Hastaneye götürüldü ve vefat etti. यकम मई 1974 को 74 1974 senesinde şahit diplomasını aldı ve hizmet etmeye başladı. İslah Şahit Mukami Merkeziye ve Vakfe Cedid'in gözetimi altında 14 yerde hizmette bulundu. 2 sene 2 defa Tanzanya'da görevde bulundu. आपने मिठी Mithi Nagar Parkar'da Naib Nazım Vakfe Cedid olarak görev yaptı. आजकल Bugünlerde Karachi'de görev başındaydı. मरहूम नहायत Merhum mizacı iyi, हंसमुख güler yüzlü, ahlaklı bir insandı. जिस जमात में जाते Hangi camiate gider हैं नवाज herkes kendisini sevmeye başladı. Fakirleri seven, misafirperver, नुमाया खूबी ये थी özel bir özelliği vardı ki sabır ederdi. माता बहुत ज्यादा Sabır çok fazlaydı. Eğer birisi eziyet ederse daimi kendisine iyi muamelede bulunur, hiç öç almazdı. Hilafeti çok severdi. खलीफा वक्त के हर Halifenin her buyruğunun önünde başını eğdirirdi. Tam olarak itaat eder ve cemaate de itaat için nasihat ederdi. Dostları çoktu. में हर दिल अजीज Dostları kendisini çok severdi. जिन जमातों में आप Hangi cemaatlerde hizmet ettiyse bugünlerde dahi orada kendisini hatırlarlar. चांडियों को भी ले Çandiyo kabilesinden idi. Sind ilk vakfe zindagi ve Sindi murabbiler arasında 3. vakfe zindagi murabbiydi. Allah-u Teala kendi derecelerini yüceltsin. Amin. तीसरा 3. zikir मुनीर अहमद खान साहब Munir Ahmed Han करीम खान साहब Abdülkerim Han'ın Karachi जो 7 नवंबर 7 Kasım'da 76 senesinde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. आप हज़रत हकीम मौलवी Hazret Hakim Mevlevi Anvar Hüseyin'in torunu, हज़रत अब्दुर्रहीम नईम Hazret Abdurrahim Nayyir'in torunu या खान साहब ve Yahya Han ikinci halifenin privat sekreterinin के भतीजे थे yeğeniydi. जहीन और काबिल इंजीनियर थे Bir mühendis idi. सलाना पर खिदमत Zeki. Celsa salanada da görev yaptı. Rabbata celsa olurdu. Rabbada ilk roti plant नुमाया खिदमत की तौफीक मिली tada hizmette bulundu. आप जलसा सालाना बरतानिया के ट्रांसलेटर İngiltere'de tercüme ve komünikasyonda da görevlerde bulundu. आपने किश्ती नूह के बारे में Kaştiye Nuh hakkında araştırmada bulundu बाइबल ve Kur'an kitabı Bibel ve eski kitaplar ile ilgili olarak yeni bir kitap yazdı. Kaştiye Nuh hakkında onun araştırmasını 4. Halife radıyallahu anh दरअसल कुरान Dersul Kur'an'da da ondan bahsetti ve soru cevap meclislerinde de beyan etti. İhlas sahibi ve faal मदद करने ve herkese yardım eden hayırsever bir insandı. Musi idi. वाली एहलिया Onun karısı तस्लीम मसीह राबे रहमतुल्लाह की 4. halifenin सैयद अब्दुल रज़ाक शाह साहब के Hazreti Seyyid Abdurrazak Şah'ın damadı idi. Dayısının kızı idi bunun karısı. 4. halifenin. जिनका मैंने Bütün merhumlerin zikrini yaptım. Namazlardan sonra onun cenaze namazını kıldıracağım. الحمد لله نحمده
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.